Aga liigume kategooriate juurde parim reporter, parim intervjueerija. Ja parim intervjueerija on muidugi tore žanr, aga mis oleks intervjueerija, kui sul pole intervjueeritavat? Vaatame korraks saalis ringi. Kellega rääkida? Kes on põnev inimene, kellega puhuda veidikene? Piret Kalda, ole hea, tule minu juurde. Räägime paar sõna. Ei taha. No, vaatame siis veel ringi. Siin on ka jutukaid inimesi. Ei taha. Hea küll. Hei, mis siin ikka? Piret, ma tulen ise, kui tulen Mägi Muhamedi juurde. Nii, kenasti vaba koht, väga meeldiv. Piret, mida hakkab mõtlema, mis sa nüüd, mis sa põdesid ja mis sa nüüd tahad rääkida? Tere õhtust ka. Tere õhtust. Jah. Mis nüüd oli, mis nii väga varjata on? Me oleme ju kolleegid kõige paremas mõttes, eks ole? Sina linnateatris, mina draamateatris. Me oleme mõlemad olnud suures komöödiaõhtus, eks ole? Sa võitsid, ma end teiseks kaks korda. Mis veel? No ütleme niimoodi, et siin teatakse võibolla läbi huumori kulla, et iga aasta võetakse jälle armastus kolme appelsini parimad hetked välja. Kas võib öelda, et üldse sinu rollid on jäänud siis karjääri algusaastates? See, mis ma öelda tahan, on see, et hilisemaid võibolla lihtsalt ei teata. Mitte sellest mõttes, Piret, see kuidagi intervju ei taha alata nii nagu võiks. Ma vaatan, tütarad on kõrval sul, nemad võtsid kaasa või said ise kutse? Heldekene, mis draamateatri inimesega teeb? Minul... Minul läheb väga hästi, aitäh küsimast. Aitäh küsimast, Piret, aga ma nagu kuulsid, ma sain vahepeal filmirolli ka. Ah soo, jah. Mina sellest nii kõvaelega ei räägiks. Miks? No ennegi see karjäär lõppenud kuskil montaasiruumis. Aha, no. Ja väga tore on, kui su nimi lõpus seal tiitriteski näha on. No küll on, aga siis... Piret, see... No, las ma nüüd istun rahulikult. Jah, palun. Palun ära kiusab. Kes kiusab? Keda kiusab? Keda ma kiusab? Mitte keda ma norin? Ütle mulle, keda ma norin? Jüri Ratast. Jumal küll, sa hakkasid nii kaitsvale positsioon. Mulle teinud on, no las ta tantsib. Ma eeldan lihtsalt. Ma eeldan. Ise sa said ka kuulsaks. Ma mäletan, tantsisid naba bluusiga ja miniseelikuga veel. See oli, kes ei tea, see oli roll, Piret. Ah, see oli roll, jah. See oli roll. Aga äkki on aeg sellest rollist välja tulla. Mitmes kord sa seda rolli juba teed? Et mitmes ehta? Jah. Neljas. Aha, ja meeldib ikka veel, jah. Endale. Endale meeldib. Jah, aga usun mind, Eestis on veel inimesi, kes oskavad siin tafli pealt maha lugeda ja kaamerasse vaadata. Nimet üks. No, vähemalt pool saali. Kuidagi... No, Tõnis. Ega ei pea kõike tegema. Ei pea. Ei pea tõesti. Aitäh. Rahune maha. Usu, ega see ei aita. Sinna preemia järgi lähevad nii kuin teised. Aitäh. No, aga lähme edasi, mis sul seal kirjas on selle tahvlikese peal? Parim reporter on kirjas. Vale inimese valisin.